Shalom. Mejuah-juah kekelengen Tuhan. I bas paksa enda jumpa ka kita i bas sabda paginta. Tek kami, kita i bas keadaan sehat mejuah-juah, janah i bas kerina si terjadi i bas kegeluhenta tek kita Tuhan tetap ngarak-ngarak kita. Mari sikataken bujur man Tuhan, rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 454. Amin dosangku mbue la terkira, si ermendauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng atendu tangkas, Tuhan, la taktakinndu dosangku. Bujur man bandu, Tuhan, ban ialemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji kami dingen ipermuliaken kami gelarNdu, o Tuhan si erkuasa. Ngataken bujur kami, tetap kami iarak-arakNdu, janah iberekenNdu kami wari si mbaru lako banci dahiken dahin kami. Ope kami dahiken dahin kami, tetap kami tedeh erlajar kerna kataNdu. AjariNdu kami, o Tuhan, gelah kataNdu enda banci ialoken kami, janah tangkas, janah ngasup ka kami makeken dalanken kataNdu enda. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Nande bapa ras turang, kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab Kuan-kuanen bindu 3 ayat 5 seh ayat 6, iogeken kami man banta kerina. Ernalemlah man Dibata alu bulat ukurndu, digan pe ola ernalem man pemetehndu jine. Ingetlah, Dibata i bas kerina si idahikenndu, e maka Ia si nuduhken dalan si payo man bandu. Tema si seh man banta e mekap erpengendes man Tuhan. Erpengendes nge kita tetap man Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta, kekelengen Tuhan. Secara khusus pe, i bas iman Kristen, kita tek bahwa Allah e mekap pribadi yang berdaulat. Ia kap Tuhan si erdolat. Ertina kai? Tuhan kap si memegang kendali i bas kerina seluruh kegeluhenta, termasuk hal-hal yang tidak kita mengerti. Makana lit gelarna e mekap Allah si transenden, yang tidak terselami sama sekali. Uga cara Tuhan bekerja dalam hidup kita. Tapi lit ka, pada saat-saat yang sama, manusia tetap memiliki keterbatasan dalam memahami jalan Tuhan. E maka kedaulatan Allah dan keterbatasan manusia e kap yang sering kita alami i bas kegeluhenta tep-tep wari. E maka, i bas si enda, iman bukan berarti kita selalu memahami apa yang terjadi, tetapi percaya bahwa Allah tetap baik dan memimpin dengan hikmat-Na. Menarik, kekelengen Tuhan. I bas kegeluhenta, kehidupan yang nyata, tidak semua berjalan dengan sesuai dengan harapan kita, kan gitu. Kerina si idalanken labo nge tentu sue bagi si niarapken kita. Pasti lit ka rencananta si gagal. Doa kita yang mungkin tidak terjawab, hubungan kita yang retak, pekerjaan tidak sesuai dengan harapan. Tapi di titik ini kita bertanya, kenapa? Engkai makana enda terjadi, Tuhan? Entah kenapa, Tuhan? Kenapa tidak sesuai dengan rencana saya? E pasti penungkunenta man Tuhan. Enda wajar secara manusia, karena kita manusia yang penuh dengan keterbatasan, ya. Walaupun banyak ahli-ahli, ya kan, secara intelektual, kan begitu, ya, untuk menyelami uga kedaulatan Tuhan. Enda guapa pe la terselami. Tapi kata Dibata wari enda, enda mengarahkan ke satu hal yang penting. Percayalah kepada Tuhan, bukan kepada pengertian kita sendiri. Erpengarapen kita, ernalem kita, erpengendes man Tuhan. Artina, kita iajuk untuk tidak menjadikan logikanta enda menjadi dasar utama hidup kita, tetapi menjadikan Tuhan sebagai dasar kepercayaan kita. Adi siandalken loginta enda, logikanta kekelengen Tuhan, sebatas kai nge? Karena tah cara kerja Tuhan berbeda dengan cara kerja kita. Cara pandang Tuhan berbeda dengan cara pandang manusia. Cara Tuhan memberikan solusi kita berbeda dengan cara teman-teman kita memberikan solusi untuk kita. E maka mengandalkan pengertian sendiri sering membuat kita stres. Nah, makana nina ndai jenda, digan pe ola ernalem man pemetehndu jine, nina. Jangan kita mengandalkan kekuatan pikiran kita, kekuatan pengertian kita sendiri, karena kita akan stres. Dungna kai? I bas jendalah makana ceda kita secara mental, secara rohani pe, karena kita hanya melihat sebagian kecil dari kehidupan, sementara Tuhan melihat keseluruhan gambar. Apa yang bagi kita terasa terlambat atau salah arah, bisa jadi justru e kap bagian proses Tuhan yang sedang membentuk sesuatu yang lebih baik. E maka nande bapa senina ras turang, tek kita, adi kita tetap erpengendes man Tuhan. Lanai kita mengandalkan gegehta, pemetehta jine. Tapi Tuhan si erkarya, Tuhan si bertindak ninta, malem nge pusuhta. Jadi, i bas keadaan-keadaan si guapana pe kita, tetaplah kita erpengendes man Tuhan, sebab Ia si meteh si terbaik man banta, janah Dialah Allah yang mengerti hidup kita. Tetap semangat, mari sipuji Tuhan, i bas perkuah ateNa si mbelin tetap ngarak-ngarak kita, rende kita, i bas kitab ende-endenta nomor 212. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami i bas kataNdu si enggo negahken kami, Tuhan. AjariNdu kami gelah kami tetap erpengendes man Tuhan saja, ernalem man Tuhan saja, sebab Tuhan si empuna kegeluhen kami. Eteh kami, uga nge keterbatasan kami jadi manusia si labo sempurna enda. Janah iangka kami bahwa cara pandang Tuhan tentu berbeda ras cara pandang kami manusia si terbatas enda. Ajari kami, Tuhan, gelah kami pe tetap erpengendes man Tuhan saja. Labo iandalken kami pemeteh si lit i bas kami, tapi Tuhan si erkarya i bas kegeluhen kami. Enda toto sembah kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari nande bapa senina ras turang tetap kita erpengendes man Tuhan, sebab Ia si empuna kegeluhenta, sebab Dia si erkuasa. E maka tek kita man baNa, ulanai andalken gegehta, sebab kita manusia si terbatas, tapi kita memiliki Tuhan yang besar, tetap nampati kita kerinana. Tetap semangat, Tuhan si ngarak-ngarak, janah Tuhan si masu-masu kegeluhenta kita kerinana.